September tarik 17, kum 2025, Partephai Team Ṭhalai Pawl hai an project hi kuva bil sukfaina hun an hmang a nih. Vawisun hin an phur tlang hle a hi. Hmesung pawl an um a, chesung pawl an um a, hmesung pawl le chuongchun sin a dit dit a insemin hma an lak a nih vawisun hin. Hma an sawt ṭep a, check a chau an zuk um a nih. Hmasuo pawl an um a, lo fe mek khawm an um a. Hi, hi tienga hmasuo pawl an nih. Oi. Tho, tho, tho. Hma an suo a, tuhin inlawi dingin ṭu an pan an ta, kuva bil hai chu a ni zing a. A ṭhang naw chu leng lai chan. Vawisun hin chu, chu, chu. E, khai. Khai khawp a la nih. Tam hle vawisun chu, chu, chu. Vawisuna. Mani sin le a hung naw hai lem chu, chu, leng lai chan. An ni tawh a ni hi. Ama hi Pu Lalruot hi kum iemani zan chen a inthawka ṭhalai hai thlawptu kum upa tak an ta ama hi. A la thlawp char char a ni hi, entawn tlak tak kan khawtlanga ding chun a nih. Hi lai hun hnai hin vadung inhawi tak lo, Tate vadung tia an ko chu a um a hi. Sinthaw sawl hai an insawp a. Inham dingin ṭu an pan mek a nih. Ṭu an tlung ṭep an ta. Tuta hun lang zing hi General Chairman, Partephai Team Ṭhalai Pawl an chairman a ni hi. Pu Elverlin, Pu Sung Upa a ni a hi. Inham ding ṭu an pan mek a nih. A lum lai tak a nih, mei awi ro, mei awi ro. Mei awi nuom hai khawm khan. Mei awi nuom han, mei awi inla. Ne hlip kher kher zawng loin. Ngam mek a nih. Chen ṭu lo tlung ta. Insil naw pawl hai. A hi tlai sung hai. Sathaw pawl hai nunghak le Pi Zairemmawi khawm hi. Pu Tuolsung Upa, Pu Lalrosing. A ruol nu tlin ve khawp el. Mei ang mu chu bieng pawm puk puk a la naw. Sa, sa a sa lak chu hi. Ama hi kan treasurer pa hi. Ieng ang an ding a nih. Zai hin a thaw a. Hang chen kha video hmasa dinga buotsai chu a nih.